Begrüesse eich ganz herzlich zu üsem Schwiizerdütsch Live. Hüt am Abig wöm mer zäme rede, was s Thema isch morn i de VIP Schwiizerdütsch Lektion. Jetz, ich hoffe, es isch guet. Bi mir steht Preview Mode, aber ich ha s Gfühl, ich bi live online. Also, ihr chönnt mir schriibe und mit mir chatte und so chömmer zäme e chli rede. Hender e schöns Wochenänd gha? Sind ihr parat für die letscht Woche vor Wiehnachte? Vor Wiehnachte wünsche mer üs villicht viel neui Sache, mer kaufet Gschenkli und a Wiehnachte, wenn mer öppis überchömet, chömmer sage: „Lueg, wie schön, lueg, wie cool, was ich übercho ha. Lueg, wie schön.“ Und das isch es bitzli üses Thema. Und zwar geht's au um so Haushaltsroboter, wo üs tünd d'Arbet wegnäh. Also zum Beispiel, ich weiss nìt, was ihr für Roboter hend dähei. Hend ihr scho Roboter, wo eich helfet im Haushalt? Zum Beispiel so 'ne Staubsaugerroboter oder eine, wo sogar cha de Bode ufnäh mit Wasser. Oder villicht hender e Fensterputzerroboter oder e Rasemäher, wo selber tut dine Rase mähe im Garte. Was hend ihr für Sache dähei? Hüt gibt's scho immer mehr Möglichkeite, was mer alles cha ha. Also zum Beispiel gibt's mega grosse Fernseher und da chascht sage: „Lueg, üse neui Fernseher, was da alles cha.“ Da, uf dem Fernseher cha mer nìt nur Fernseh luege, die klassische Programm, sondern mer cha au uf Internet gah, mer cha ne mit Internet verbinde, mer cha vili verschiedeni Streaming-Service abelade oder bruche, Netflix und anderi. Oder mer cha YouTube-Filmli luege oder mer cha villicht au spile. Ich weiss nìt, ob du gern tuesch so e Spielkonsole näh und sie am Fernseh anschliesse und dann dette spile. Oder ich weiss nìt, was cha mer süsch noch mache mit eme moderne Fernseh? Villicht chasch au mit dem rede, so wie mit Google Home oder so, kei Ahnig. Also üse Fernseh isch sicher nìt de neuscht und sicher nìt de gröscht, aber wenn du e neue Fernseh hesch, chascht sage: „Lueg, üse neui Fernseh.“ Oder wenn du zum Beispiel Lampe kaufsch für dine Garte, zum de Garte schön belüchte, dann chascht sage: „Lueg, wie schön üse Garte belüchtet isch. Lueg, wie schön üse Garte belüchtet isch. Üsi Nachbere hend so schön grosse Liichtkugle im Garte und sie hend de Garte schön gmacht und schön belüchtet. Das isch sehr schön, aber ich find es es bitzli übertriebe, wenn das die ganzi Nacht brennt. Ich ha gern noch e chli dunkel i de Nacht. Also, ich find es schön, wenn mer am Abig dussen isch und de Garte belüchtet isch, aber nachher, wenn alli schlafet, wieso muss es denn noch so hell si? Ja, oder zum Beispiel, villicht hesch grosse Terrasse. Bi üsere Terrasse isch zum Beispiel immer e chli es Puff und es isch alli Sache stehn det ume und so, aber wenn du einisch schön Ordnig machsch und ufrumsch, villicht ebe uf Wiehnachte he, dann chascht sage: „Wow, lueg, wie schön üsi Terrasse iigrichtet isch“, ja. Mer cha villicht es Möbel ufstelle, es Sofa, mer cha's bequem mache. Natürlich im Winter isch das nìt so brauchbar, also mer cha nìt guet dusse sitze, aber wenn du e Wintergarte hesch, dann chascht villicht dusse sitze oder es isch dann einfach scho parat für im Summer, wenn's wieder wärmer wird. Ja. Guet, mir tünd hüt. Mir hend e Gschìcht, ich chà eich es paar Bìldli dezu zeige. Zum Bispel s einte Bild isch das. Das isch s'erschte Bild vo üsere Gschìcht, wo immer i Dialogform isch. Lueg, wie suber üses Hus isch. Aber dann gibt's doch irgend e Zwischefall. De Saugroboter, de tuet nìt, de chà mr nìt eifach so lo laufe, mr muess au e chli ufrume zersch, bevor mr ne chà lo laufe, süscht wird er verstopft oder so. Manchisch gibt's Problem damit, ja. Das gsieht mr da uf dem Bild. Oder s'nächschte Bild. Lueg, wie schön üse Rase isch. Lueg, wie schön üse Rase isch. Also, de Rase, we mr ne tuet mähe, dann het mr villicht nìt jedi Woche Zitt, ne selber z'mähe, aber wenn mr so ne Roboter het, üsi Nachbere hend sogar einisch so ne Solarroboter gha, de het immer gschafft, wenn's schön sunnig isch gsi und de het nìt mal Strom brucht. Also dann, wenn er immer wieder über de Rase fährt, dann nachher het mr e schöne, glichmässig gschnittene Rase. Lueg, wie schön üse Rasen isch. Genau. Oder das isch es Bild, da isch au nìt Winter, also mir sìnn nìt unbedingt de Saison aagpasst, aber es isch nìt so schlimm. Wenn du möchtisch mitmache a üsem Kurs, a üsem Live-Kurs, dann nachher chasch du gern cho. Dann hesch du Zugang uf so ne Homepage und uf dere Homepage gsehsch du obe rechts, das isch de Link zu üsere neue Gschìcht mit dem neue Text und de Ufnahme. Und du gsehsch au ganz viel andere ältere Gschichte, wo mer scho gha hend, wo mer scho e Livestream dezu gha hend, wo du au einisch chasch go driluege. Mir hend au Mini-Lektione und mir hend Flashcards, also so Karteikärtli online, wo du chasch die Sätzli üebe mit dim Telefon oder au eifach uf'm Computer. Also im Moment hem mer nur en Applikation für Apple, aber für iPhone, aber mir sind dra am eini mache, dass dann nachher die andere auch en Applikation abelade. Ich glaube, das isch jetzt bi Google de Bau. Ich hoffe, das isch bald dure. Ja, und wenn du Lust hesch, dann chasch du dich au ischribe für e VIP-Kurs. Du chasch ne 30 Tag lang gratis teste. Du muesch dich ischribe, dini Kreditkartennummer gä und du chasch au ganz eifach, wenn's dir nìt gfallt, chasch eifach bi de Subscriptions, bi de Iistellige wieder dis Abo chündige. Ganz eifach mit eim Klick, Cancel Subscription, und dann isch es weg. Ja, aber wenn's dir gfallt, dann chasch natürlich wiiter bi üs blibe. Mir hend immer am Mäntig am Abig am 8 e Livestream, Schwiizer Zitt. Am 8 Schwiizer Zitt hem mer e Livestream, der geht e halb Stund lang und dann hem mer e halb Stund lang es Online-Treffe, wo mer üs per Videokonferenz zuschaltet und dann i chline Grüppli zäme chönd rede und wiederhole, was mer während der Lektion gmacht hend. Also ich hoffe, ich ha dich chönne e chli glustig mache. Villicht gsehn ich euch morn am Abig am 8 für üsi neui Gschìcht, wo ich hüt e chli vorgstellt ha. Und ich wünsche euch auf jeden Fall ganz gute Woche noch, eine letzte Woche vor Weihnachten. Ich hoffe, ihr habt nicht zu viel Stress und ihr könnt es ruhig nehmen und euch gut darauf vorbereiten. Und dann nachher habt ihr hoffentlich ein bisschen Pause bis Neujahr, wer weiß, wo ihr nicht arbeiten müsst. Ich mache auf jeden Fall nächsten Montag eine Pause. Dann ist Weihnachten, dann feiern wir mit der Familie Weihnachten feiern. Aber bis dann geht's noch ein Zeitchen und vielleicht sehe ich den einen oder anderen heute am Abend, nicht heute am Abend, morgen am Abend, am Montag am Abend, am 8 Uhr auf unserem Livestream. Du musst dich einfach einschreiben. Die Informationen sind auch wieder unten oder im Chat auf swissgermanonline.com. /subscriptions. Also, alles Gute, tschüss!